Mboma ensizweni eyabathola isibusiso njengawo yagcotshwa yathuma ngabe le ndoda kade igcotshwa ifake ebushumayeleni yathuma ngabe isuka le ndoda ngelinye ilanga iyohlambuluka emfuleni kulehlani ihlambuluke elisabatha ngoba mangabe usugcotshiwe usukugcotshelwa ngisho nezilwane uqobolayo indaba ezithi ngiyakubona sengidlala phansi izoba lilodwa ba amen sekungokugcina lo bantwana benkosi bawu bengeke ngikhulume ngomnyama ngivele ngimnyama ngikhuluma sekusile mina abantwana benkosi yathuma ngabe le ndoda ihamba iyohlambulukela isabatha yafike yahlambuluka lensizwa yasiyabuya isuka emfuleni yathuma ngabe iphakathi neqele kwase kuqhamuka inyamazane yafike yagijima yafika yedlula le ndoda kade igcotshwe le ndoda isiwumshumayeli yathuma ngabe yedlula isikhashana kwase kulandela imalasi uhamba ibhidi phambili lijaha kabuhlungu yaze le yithi ke le ndoda yamemeza uShembe yathi hawu Shembe isilwane sakho sisindise siyofakabi zase ziyayijaha ile uthi kwakunodonga ngale lensizwe yazi yahamba yalandela ithi lenyamazane yazi yafika yaphasa kaphakathi odongweni ilandelwa yibhidi ithi kwamemeza abafana phesheya bathayi banjwe libhidi kwathuma ngabe beqalaza belunguza phakathi kwashuqa intulu phakathi kukulolu udonga awubathayi ibanjwe libhidi bafana kwathi sikhashana bayibona inyamazana iqhamuka ezansi nodonga bamemeza abafana bathi banjwe ibhidi ziyakhala phakathi odongweni kanti zidla ibhidi yayisindiswe nje igama elilodwa likaMshumayeli owayethi nje uNkulunkulu kaShembe siza le yasisilwane sakho sizofaka buhlungu uma ngabe usumshumayeli baba uMboma ubaba wazo zonke izinto ezikhona emhlabeni zilwane yini umfula yini ubaba wazo zonke izinto uma ngabe kuphoseka inyamazane kade ibakwa ngapha wofika uyifihle mayiphungane esibayeni noma ingene endlini ulayela abafana nomkhondo wezinja uyixoxa ukuthi akazedlule ngoba iyobe ingeniswe ifuna ukuzovikeleka usubaba wazo zonke izinto ngabe ngayibulala inyoka ngiyibulala ngegama lonyazi bantwana bahle basezulwini ngakade ngiqeda kusinelwa kwase kungena inyoka eyayingangena ekhaya okwathi uma ngabe ebusuku phakathi namabili ngizu umamnguni uyangivusa baba yini nansi inyonga ithi mina ingakanani uthi inkulu ngithi mina ayiyeke sayibona ekseni hayi kwasho ukuthi akulaleki uma ngithi ngiyayilunguza ngale kwebhokisi lakhe hawu ingaka kanti ngase ngivele ngithatha induku ngathi ngiyayishaya yasitheza ikhanda yavuka ngale kwebhokisi ngayibona iphakama ifuna uba ngabe ngase ngiyaqhela ngathi hawu Shembe kanti bingeno yini naku ngizobulela isilwane endlini ngayibona iyehla ngodonga yaphela ngathi mangithi ngiyayidonsa isivele isitholele ngoShembe inkosi ibusisezwe